Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq mr khawf nawmaf naeq-aer tanqjoer lar-awr, guiqlanq dawq maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur daefle ngae, daqyan-euq nymr-anr yafkhar maqya-a laer maeqnaeq ma. Mirnan Yeqsur daefle ngae, mawrner kuv-anr daefle-euq mae laer maeqnaeq-eu noeqtaq ma lor. Yawmuiq mir-a, laqkhaq caer mir-a. Yawqjawr navluf aryamq maqbi smq ir ni narhaq luf-eu deuq-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq nawmaf-euq khoertav jav taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqpov par narhaq siq de. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 7, yawhuiq 2 yawnyir 7-anr hawsher. Maqli-aq, daef baebae le-euq aqli ghaq-anr builoq loq-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf daqyan-euq nymr-anr davkhar maqya-aer, mawrner kuv-anr yaf ir ngae, Maqli yaqnan ciq-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq mae. Aqjeq mirnae daqyan-euq nymr-anr yafkhar maqya ta. Yawqha khardaef le-euq meuq-anr Tsawrmyanr dawvler laer sanqpaq dawq bif ngae, maeqhu paw nae irkeuv-euq deuq nae tavbyan jir-awr, Maqli khawr-eu Yorsaev nyaf dzer yaf irkeuv ngae, daqyan nymr tiq nymr-iq maqngaeq-a. Teubaqda nae mawrner kuv-anr yaf-euq mae. Huiq-eu sanqpaq daefle ngae, yaqkhar maqya-aq. Gaqnya duidui-eu sanqpaq ghaq daefle-euq khawf, yaqkhar maqya-aq. Guiqlanq yawdzanr bifnya-eu ghaq daefle ngae, yaqkhar maqya-aq. Maqsiq nya-eu mirnae yaqduq maqbif-a. Yawqdeuq yawq nae davbyan taqjir-euq mirnae yaqkhar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq aermawf-eu jeq-aq, aqdui-anr taf mae. Yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awr, Yeqsur-euq garkawv dzawgeuf-awq. Huiq-eu sanqpaq ghaq daefle ngae yaqduq maqjav-euq ghaq-euq garkawv-aq, arhuba nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq sanqbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6 khawr-eu 7, yawhuiq 9 yawnyir 6 khawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, aqdui gharduq aqli tiq li daefle mae. Aqdui-anr aqli tiq li biflaf-eu mae. Aqli teuli-aq, aqdui khoertav uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Yanqdui dui laer paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda, nuisar bif of-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Aqyawf uvlanr-eu baoq tiqjawr sar-iq tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuisar of taef-a. Aqyawf-euq dzoeqdzaq sanqpaq Daqbir-anr taf mae. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav baoq bijav-awr, mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a. Heudeuq dawqtawvluf bipyeuf lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, mq khawr-eu mir bae-euq ghaq oe ngae, maqkhageuf naeq-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar heughaq nae kakhof-eu ghaq, Yeqsur yadaef le mae laer aertaq-euq Yeqsur-euq maeqhu 700 khof dzaeqni ca ngae nae aertaq-euq mae. Oe mae laer aertaq-euq khawf, aryamq tsaqlar-awr oe ngae maqkhageuf naeq-a. Mq khawr-eu mir aqyawf nae bae-euq mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-a. Aqyawf jawrduq-anr aqyawf oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca aqyawf-anr maqhageuf-a. Mirkaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 2, yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawq heulof-aer jav mae. Erpaqdaqlaq mirkhanq-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-or, nawr-aq, nyir dui teq duidui-eu meuq tiq meuq mae. Aerkhawf, nawq-euq lafkhoer huiq-eu sanqpaq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu tiq ghaq ngar bidov lar ma. Aqyawf-euq tiq ghaq arhuba nae, arhuba-euq zir-anr keuvni javluf mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr, mirtsaq khoertav jawrluf khawf, aqyawf-euq tsawrjeuq aqyawf-anr maqsiq nya-aer maqkhageuf-a. Iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq khawf tiqkawv mae. Sanqpaq deuq-euq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur-anr maqkhageuf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf tiqkawv mae. Yeqsur tiqpov parya kale mae laer aertaq-euq dawq-anr khawf, tsawrhaqzaq maqkhageuf nya-eu uqtaf maqjan-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq lof-aer, jeular ngae khawf pyeufdzeur yaftaq-euq-aq, maeqhu paw keuvle-eu garkawv khawf aqjox-aer yapyeuf lar-eu laer, Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq jirtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq de, aryamq maqkeuv lar-euq taefmae. Maqngeur nga laq laer khawf, tiqnan-aq, aqyawf maqoe-aer maqghae nya. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq dawq yabyan lar mae. Teumirnae, maqjan ni jawr-eu deuq-or, yanr-awq. Maqlaeqhmq taq-eu deuq-or, yanr-awq. Mqmir nanrma bala mirtsaq tanqkhawr, seqmq povlav parlar gar hawsher. Sharnoeq sher. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq aryamq keuvlar nar, Miqyaer Yeqsur-anr bi oe mae. Miqyaer-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu lafkhoer aqyawf tiq ghaq taef-aer uvlanr luf mae. Aqyawf-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5-anr hawsher. Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu nuisar of-eu jeq jan-eu tsawrhaq deuq khoertav jav mae. Yeqsur-aq, shir-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Sanqpaq deuq-euq khoertav sanqpaq pyeuf-awr uvlanr-eu ghaq mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq siq nae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae aqyawf-anr khageuf-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr jan-awq. Maqngeur nar, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq nmr de. Miqyaer heupov yarkhaq dar-eu-aq, ardzaeq-aer khaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr gaq-eu or-eu aryamq maqpar jav-a. Nymq-mr mae. Aqyawf gaq-eu aryamq, aqyawf orluf-eu, aqdui-anr dawqluf-eu aryamq mae. Aryamq heu-anr Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni yadaef-eu daefzir ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf tsawrhaqzaq myaqni aqdui-anr gaqnya duidui-eu ghaq daefle-euq khawf maqkhageuf-a. Yeqsur daefle ngae khawf, yaqkhar maqya ni yashaq-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr gaqsaef lef-awr daefle-eu ghaq-anr maqkhageuf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu huiqdzaeq dzaeq-eu aqgeu jeq-a. Yawqha-euq cawq-eu gharduq shirdan naeq-eu taf-aer huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqpar jav mae. Hawsher, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-euq nga. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr laf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq deuq-eu gharduq aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, bi kamr shirdan le peuq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqkhageuf ni, manqpaq cu cur aqyawf-anr baef-eu lof-aer dur-eu mae. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu ghaq, guiqlanq yawdzanr bifnya-eu ghaq daefle ngae, yaqduq maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur tiq ghaq taef-aer nuisar biya-eu jeq, daef-eu jeq bifnya-awr, iqbax pyaeqnya-eu kakhof nya-eu Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya-eu aqyawf tiq ghaq taef-aer mrnya-eu khawf, tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqhageuf-a. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu tsaq duidui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1, yawhuiq 5 yawnyir 1-anr hawsher. Jan nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae. Yeqsur baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef peuq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan nar, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqni Yeqsur-anr jan nar, daef-eu jeq ya mae laer siqnya-eu khawf, maqkhageuf-eu mirnae yarkhaq dar-eu gar yadaq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-euq siq baqdanae aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq ya mae. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu mirnae, aqyawf-anr jan-eu ghoe-eu tsawrhaq-anr aqdui-euq banq-eu muiq-eu jeq-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Aqdui laejae laejae-aer mr-eu baqdanae mrya nya-eu maqngeur-a. Laejae laejae-aer mr-awr mrya nya lawnmr-aq, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, khanqsaer jaevkhar ya taef-a. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqdui-anr Miqyaer aqyawf-euq zaq laer myanrlaf-euq mae. Teumirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq marmarni Miqyaer-euq zaq pyeufnya mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Miqyaer jawr-eu mqtav nymr-anr lekeuv mawf nar, ngaq-anr yaghoe mae. Ngaq-anr ghoe-awr jan-eu jeq-aq, mqtav nymr-anr le-eu garma pyeuf ma laer Yeqsur aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher. Aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Yeqsur maqngeur nar, kakhof nya-eu nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nuighaq tiq ghaq-iq maqkakhof nya-a. Aqdui aqyawf-anr ghoe-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu heu baqdanae taef-aer kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr maqkhageuf-a. Aqyawf-anr maqsiq nya-a. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-aer maqsiq nya-eu deuq lawnmr-aq, maqsiq nya mirnae maqhageuf nya-eu mae. Aerkhawf, siqnya gar nae maqhageuf-eu tsawrhaq, naqlaeq laeq-eu tsawrhaq jawr mae. Miqyaer teudeuq-anr marmar ni yarkhaq dar-eu mae. Aerkhawf, siqnya lawnmr-aq, maqhageuf-aer maqghae-a. Yeqsur daefle ngae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, Maqli, Yorsaev hawr-eu yawbo zaqdeuq, yasiq tsawrganr anr-eu deuq lof-aer, Maqli-anr nae daefle-euq ghaq aqsurghaq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-a. Sanqpaq daefle-eu laer maqsiq nya mirnae, yaqduq maqbif-aer, mawrner kuv-anr yaf ir-euq gar daefle-euq mae. Garmanr kaq-euq mirkhanq-anr jawr-eu sanqpaq pyeuf-eu tsawrganr anr-eu smr ghaq, Irsaqleqlav mirkhanq-anr sanqpaq daefle nga laer siqnya-awr uqduq tanqlar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, Yeqsur aqdir aqsurghaq nga laer siqnya lawnmr-aq, maqhageuf-aer maqghae-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq aqjeq mirnae Yeqsur-anr maqsiq nya-eu nga. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13-anr tiqpov hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya-awr, aqyawf-anr kharshar-eu yawqghaq navluf-anr aqyawf aqdir kakhof naeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr maqsiq nya, aqyawf-anr maqjan nar, aqjox-aer sharnya-eu, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw nar, aqjox-aer jannya-eu, dawqmaeq maeqnaeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, maqir maqlar keuv ir nar, aqcawq aqjox-aer siqnya lar nya-awr, janlar nya-eu. Teumirnae, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae, zaqlanr deuq-anr ngaeqshaq shaq yaf-eu dawq heulof-aer mae. Heu taf nar, nawmaf mirkhanq doeni-anr ir-awq. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heu maeqnaeq ir-awq. Nawmaf kakhof-eu jeq ya-euq lof-aer, aqcawq khawf yanya ni mirkhanq doeni-anr maeqnaeq ir-awq. Kakhof-eu jeq biya lawr. Ngaq nae nawmaf-anr khar maeqnaeq taq-euq dawq dawqtawvluf, aqyawfmaf narhaq geufnya larni maeqnaeq ir laer khaertaq yaf-eu mae. Teumirnae Jarlif lafkhoer aertaq-euq, siqnya ghovnya-eu deuq maqsiq nya-eu deuq-anr maqmaeq ir nar, aqjox-aer jan-awr nae aqyawfmaf siqnya lar-eu, aqjox-aer ghae-awr nae bi janlar nya-eu laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer, zaqlanr deuq mirkhanq doeni mqdzer mirdzer keuvni maeq ir-eu mae. Siqyoeq saeqtaq nar, daeflar-eu lof-aer, aqyawfmaf nae maeq ir-euq baqdanae, tiqgar sar-ir tiqgar Yeqsur-anr janlar-eu tsawrhaq khawf myaqlar baelar luf mae. Aerkhawf, aqdui aqkaq tsawrjeuq deuq Miqyaer zaq maqpyeuf lar-euq ghawqmyani jawrluf-a siq. Aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, Aqkaq laer kur nga laer-aq, ghawqmanrni kaq gar taqpar jawr-awq. Guiqlanq saflar paw maqaer, yaqsiq tsawrganr paw maqaer, aqcawq-euq maeqnan taemir nyani noeqbeur lar-awq. Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq. Dawqdawq-aer taqpar jawr. Yeqsur-anr khageuf-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Naef-euq zaqkhav geufluf-eu deuq-or, noeqganr lar hawsher. Yeqsur aqsurghaq pyeuf-eu nga. Nawq-euq ngaq-euq iqbax piqdzae-eu ghaq pyeuf mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-euq nar, naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir-awr, guv-eu gav-eu yawqjeq navluf-anr buq-ir law-ir-awr, nawq-euq daefzir muiqlar parlar-awr, nuisar of-eu jeq byanlar taef-a. Teubaqda nae aqdui tsawrhaqzaq bi khageuf-eu Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Maqpyeuf lar maqkeuv lar minav-aer nae aertaq-euq aryamq keuvlar-awr, Yeqsur daefle ngae, daqyan nymr yaqkhar maqya-aer maqkhageuf naeq-a. Tsawrhaq yawqdeuq yawq nae daqyan nymr daqbyan jir-euq mirnae, dav-ir khar maqya, yaqkhar maqya-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Daqyan yaqnymr-anr aqcawq nae yaqbyan daqbyan jir taq-awr, Yeqsur daefle-eu gharduq yaqkhar maqya-eu lof-aer durni, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuima pyurshuir myawqganq, yawbyawq yawmov yawlur yawcaer hawr-eu yawqha-euq nuikhanr nae bijav byan taq-awr, Yeqsur nawq-euq nuima-anr jawr urlar mawf khawf, jawr ur khar maqya nga. Maerjuir juir-eu nuima, pyurshuir myawqganq pov uiq-eu nuima, aqcawq-anr luvgeuf caegeuf-eu nuima nae jabyan taq-awr, jaceuq taq-euq mirnae, Yeqsur jawrkhar maqya-aer maqurlar nya nga. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq pyurshuir ghawqmyani jav-eu mirnae daefnya-eu maqngeur-a. Pyurshuir myawqganq jav-awr nae taef-aer daefnya-eu lawnmr-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Shaqzaq yanqzaq taef-aer shir-awr, smrmuiq zaq deuq taef-aer yadaef-eu maqngeur-a. Tsawrhaq daefnya jawrnya-eu jeq pyurshuir-anr maqtaf-a. Miqyaer taef-aer smrmuiq yawshaq maqaer, daefnya-eu jeq bifnya-eu mirnae, aqdui nuima huiqkhar maqya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq lafkhoer jav-eu maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf yurdov jir-awr, Yeqsur nawq-euq nuima-anr bijawr urlar-awq. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, Yorsaev khawr-eu Maqli yaqduq povpov-aer shaq-eu lof-aer, iqnan-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrle ni tsawrhaq-euq nuima-anr povluf mae. Nawr Yeqsur-anr khageuf ghaq ma laq? Maqdawq ni khageuf-awq de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqzanq-eu dzawrkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar juirjuir taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq-eu zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar juirjuir taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq yawmuiq-aer nuima taq-awr nae, aqcawq hawr ngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar juirjuir taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar Yawsanr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawr. Yeqsur-anr maqsiq-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqjeq taqpar dawq de. Nawr gaq nar juqjeq taqpar dawq de. Nawr gaq nar juqjeq taqpar dawq de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-awr-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar jir lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr-awr zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.